Welcome to Mirror True Life Story. If you have not subscribed to Mirror True Life Story, please subscribe to Mirror True Life Story. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And to those of you that have subscribed to Mirror True Life Story, may God grant your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, Chioma's sister almost stopped the marriage between Chioma and Davido. Like, guys, this marriage for no hold because of Chioma elder sister. Hey, hey, hey. My lovely fans, this picture you are seeing here, this is Chioma elder sister, and this is not the one we are talking about. According to the information, this woman you are seeing standing between Davido and Chioma is the eldest of Chioma's sister. Chioma have two sisters and one brothers. And one brother, sorry. And one brother. So, a lot of people are saying, why is Chioma brother not seen in social media? Why is Davido not helping Chioma brother? Like, guys, Chioma is not from a poor home. Chioma is from a very wealthy home. And Chioma have one brother. That means the only son of the house. Like, you guys can understand when they say only son of the house. And the father is a wealthy man. The boy dey handle e papa business. Davido no get help wey wan help Chioma brother. So a lot of people that are saying, "Let him help him, let Davido help him." He say he has money, cannot even help Chioma family. Like, guys, which help do you want Davido to help people wey don already get money? Hey, poor man thinking no easy o. Hey. So, like, guys, Chioma brother is busy running the business of the family, taking care of the business of the family. So Davido cannot help him. And he also is not in social media at all. Nowhere close to social media. Chai, my people. According to the information, they say the day of this marriage, kudos to the Chioma sisters. Like, the way they behave mature. They said, Dupe, you guys know Dupe, Davido auntie, told Davido on the day of the marriage, say, God, that their mind don reach ground. They know say Davido enter a safe hand. Like the way Chioma family take do for that wedding, no showing off, all of them, they just sit down, take their place. You know when person mama go come dey over dance pass pikin, mbanu. Like when person mama go come say, "Hey, na my pikin dey o, oya, oya," no. Like, they behave responsible. Like, they no do like say, "Oh, this is Adeleke family." After all, the Adeleke family have their money. Then too, they get their own. Like, the way they behave themselves that day shock the Adeleke family. They say, Dupe say, yes, this is what he prayed for. This is what she prayed for, for Davido. Say, may God give Davido a peaceful home. Say, when you marry from a peaceful family, your marriage will be peaceful. When you go and marry from hot family and the girl is peaceful, that marriage go hot. Na time e go take. So, my lovely fans, according to the information, you guys remember this Chioma elder sister that when she got married, Davido was the one that went to play pish, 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 band for her. Ehen. Now, Davido be the musician wey sing for Chioma elder sister. So, this one don marry. We are not talking about the elder sister, Ifunanya. Her name is Ifunanya. Oh, see sweet name. Ifunanya. So, we are not talking about Ifunanya. Ifunanya is married. She's in her husband house. She don already get kid. That's according to what I heard. You can still see her body shape and everything to tell you say this family, they just get beauty for them. The mother alone tells you that they are beautiful. Like, seeing the mother of Chioma at her age, like, that woman, she's gorgeous, she's beautiful. With everything so far you can need a woman in a woman, Chioma mama get am complete package. So now, who wanted to stop the marriage? Not this Chioma elder sister, but Jennifer Rowland. She was the one that almost stopped the marriage between Davido and Chioma. Chai, my people. So, my lovely fans, this is a clip of the Ada of Chioma's house. This is the elder sister. I just want you people to see the beauty. So those people wey dey say Chioma go redo this, redo that, she's married, she have kids. Look at her. So what do you say? Those people that are saying Chioma go redo her lips, Chioma go redo her this, Chioma go redo her that. Look at her elder sister with kids. Look at her. She don marry, she don born. Just look at her. Is she not beautiful? Is she not beautiful? This is the elder sister of Chioma, and we are not talking about her today. Gang, gang, gang. Yes, we are talking about Jennifer. This is the second daughter of the house. And according to the information, the marriage between Davido and Chioma never wanted to take place because of her. According to the information, we all know the gbas wey Davido collect for Chioma body o, no be small o. Like, Chioma father was not ready for Chioma to marry Davido. Those of you that think that Chioma got married to Davido for wealth, the father was not ready to accept Davido. That was the tears that Davido cried. Finally, finally. The father said, according to what we heard though, they said Chioma papa say, he na one wife he marry. He has a peaceful home. He have a lovely home. Why will Chioma marry somebody that have children from different women? That Chioma will not have peace. There be no peace in polygamy. He don't believe in polygamy. Chioma father said he believed that polygamy is a problem. So for that reason, he tell Chioma say, no, this one, mba nu. No matter how the father try reach, the father couldn't break them. He have to give up. The father come say, Chioma, live your life now, you know. The father tried everything to stop, e no work. So, according to the information, Davido was eager to marry Chioma because that was the only way e fit take get full access to Chioma. Like, the family of Chioma, they were disturbing Davido 24/7. Bring back our daughter. You cannot marry our daughter. Our daughter cannot marry you. Cannot marry you, my people. So, according to the information, since 2013, when Davido dey date Chioma, so many people are saying, when did Davido know Chioma? Davido know Chioma in 2013. Since 2013, na dem dey date dey come. Sophia never even born for Davido. Sophia never born Imade. 2013 o, na Davido and Chioma start their journey. So, according to the information, Davido was eager to marry Chioma after everything be that this relationship no dey work out. Like, when I mean the relationship is not working out, the father of Chioma don't want the relationship to work out. He wants the daughter to leave Davido alone because he sees Davido like a polygamy man. So, Chioma father never wanted this thing to take place. So, according to the information, Davido, when he made the first step to do introduction to Chioma father, they say that first time when he go, they no gree. They pursue Davido. Davido, they no gree make he even talk wetin carry am come. Until Davido was forced to bring his big, big uncles and all. So after Davido make that first attempt that he want to marry Chioma, Chioma father gather his family members and explain to them. The family member of Chioma said Davido cannot marry Chioma. They say Davido cannot marry Chioma because Jennifer is not yet married. Jennifer need to marry before, hey God, before Chioma go marry. So make Davido go house. When Jennifer don marry, they will send for him. My people, they said Jennifer did not know what was happening o. Chioma father went and told Davido and told the Chioma, tell Davido say make he hold on. If Jennifer don marry before you go marry. Ah, Chioma was confused. But is her elder sister, she have no voice to say. Chioma said, ah, is that how e work, Papa? They say, Papa say, that is how it works. The senior will get married, then the second, the third, and you go be the last to get married. You can't marry before your sisters. It is not done. So, according to the information, they say the thing pain Chioma. Say, ah, why? So, according to the information, they say Chioma told Jennifer. See what the father told her. Jennifer said, eh, for what now? If she not married, mean say you no go marry. What if she decided not to get married? That means you will not marry. They say Jennifer confronted the father. The father say it's the elders that have concluded. They say they no go take bride price. It is not done that you need to marry. In short, you marry. Where is your boyfriend? Where is your husband? Jennifer say never dey into serious relationship. So Chioma should be waiting for her. She wey just face wetin dey do, never get time for relationship now. Like, she's not ready now. She will get married definitely. But she's not anxious. She's not fighting, shaking. Like when the man come, glory be to God. If the man no come, he dey here dey wait. Must she go and be shaking for men to marry her just because Chioma should marry? They shouldn't do that. The father said that is what they said. They say Jennifer personally went to the elders of his father's family and told them that Chioma want to marry. They said their father have come to tell us. Okay, why would you people marry Chioma? They said you need to marry first. Now Jennifer tell they say never ready to marry. They say, Chioma will wait. Now Jennifer ask them, okay, she's thinking of getting married in the next 20 years. They say Chioma will wait. Now Jennifer say, ah, that is injustice. You people should wed Chioma. Let her marry. I'm not angry. They say there is something they can do. If Jennifer give them the permission for them to collect bride price, it shall be done. But without Jennifer permission, they cannot collect bride price. Do you agree? Hey, my people, something dey happen for life o. Some tradition, eh? Hey, hey. They ask Jennifer, do you agree that Chioma should get married to Davido? Jennifer say agree. They say, oya, put the kola nut for ground. Put the palm wine for ground to tell us that you agree that your junior sister should get married before you. Jennifer run, buy palm wine, buy kola nut, drop for the elders of his father and say yes, she, Jennifer, agree that Chioma, her junior sister, should marry before her. She is not angry. They say, oya, begin bless the marriage. It will come from you. Na you dey start from. Jennifer have to bless the marriage. Say if Chioma and Davido get married, their marriage will be blessed. Everything, say she go dey happy. She no go vex. Na she talk say make dem marry. Like, guys, hey, so this is what Jennifer did for Chioma and Davido to get married. How we Jennifer no do am? Chioma and Davido, maybe they for go do court, they for go do church marriage, they for no do traditional wedding. That marriage wouldn't have taken place. No matter the amount wey Davido go bring come, the elders no go accept am because Jennifer need to get married before Chioma. So my people, that was how God bless this Jennifer o. That was how Jennifer, the beautiful sister of Chioma, give the hand of Chioma to Davido. My people, it is not easy at all. This woman did a great thing. Many jealous sister, many wicked sister, this is the opportunity they will use to punish you. Say you really wan go bring man, make e marry you before them. You come make them be like say they no dey serious for life. Some elder sister will not do what Jennifer did. Jennifer was so gladly to do it. According to her, e say make them marry, make them get rest of mind. The dragging is too much. Everybody in their family, Chioma, hey, you have bring disgrace, you have bring shame. See your life now, see where you ended up. They were dragging Chioma because they are supposed to get married before they go in with a man, live with a man. Chioma did all these things wey Chioma papa not proud of. They say Chioma father was not proud of all those things wey Chioma dey do, but nobody could. The father tried everything, no fit stop am. The father na come give up, say, Chioma, oya, ride on. Because the father saw love, saw this thing that wetin dey stop, e no dey get head. The papa do, do, do everything tire. Na e leave Chioma for Davido. So right now, they say this her sister with her full chest handed over Chioma to Davido for this marriage to work. If not, this her sister would have stopped that marriage for no get head. If the elders no collect bride price, who wan collect? Only papa. That is not traditional marriage o. That is just a passing by traditional marriage. But the elder sister have to do what she do for the elders to stand with the father that day. So, my lovely fans, according to the information, they said even Chioma greet her sister. She sent a message to her elder sister, thanking her for the sweet things and the good thing and the great thing wey she do. They say Chioma personally thank her sister, because if not for her sister, that marriage for no hold. The elders refuse. They say never. Say Jennifer must marry before Chioma. But the elder sister was not selfish, was not jealous. She was gladly happy to see Chioma marry Davido, because she herself, na she na im dem dey send message when dem go lock Chioma for inside house. Na she dey call Davido, "Okay, see wetin dey happen." Na she dey give information. So she herself know what Davido and Chioma have gone through. Wetin those two people eyes don see for this relationship is not a joke. Like, for Chioma father treated Chioma, you know as they take do us when we dey get boyfriend dey come, wey be say if you dey catch, you catch boy, they are ready to barb your hair, barb all your hair. They say na that hair make the boy dey like you. They go barb the. So Chioma father did a lot to Chioma. Na the man come give up. So we say thank you to Jennifer. Thank you to Jennifer. Not all elder sister will do it. The eldest is married, but the second have to marry also before Chioma. But she was not jealous. She was not greedy. She happily gave her sister hand to Davido. So my people, according to the information now, they let us to know that God very soon will bless Jennifer with the man of her heart. Like that thing wey she do, God in heaven saw that she did it openly with her mind. Why won't God give her her own? If una remember for that place, when the uncle tell am say, "Oh yeah, go bring your own now." As Chioma don go now, na you come remain. Because why they were telling her that was because she's the one that's supposed to marry and not Chioma. So they still reminded her in the marriage, say, "Oh yeah, begin dey bring your own come. After Chioma now, you are next. We are waiting for your own." So she came out in the camera saying, "Can't you see my uncle telling me that na me be, na my turn next?" Because she is the one that was supposed to marry. You subscribe to my YouTube channel. You've heard for yourself how Jennifer saved the marriage of Davido and Chioma. So what do you have to say about Jennifer? Like, guys, this family indeed is a blessed family. And yet, see the low key wey she play. She no even carry the marriage put for head like contract. Like, you can even count the times you saw Jennifer there. She was not there 24 hours all around. No, she's only there when she's needed. If not, they dey their seat respectfully. Like, kudos to Chioma mother. The mother really trained her children very well. Like, gave them a good home training. Make their eye no dey die for people things. Make their eye no go dey look people things. Make dem dey satisfied with what they have. So, my lovely fans, it's up to you. Leave your comment in the comment section and let us know if you are from Imo State, how it happens in your own side. Because for the Chioma side, na so e dey happen. Na the senior dey get married before the junior. So it takes Jennifer a lot to make this thing happen. So let us know in the comment section if you are from Imo. Let us know from other state. Let us know how it happens also in your place, in case any of us wan go marry for una place o, so that we know already what we are facing. So guys, leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. If you have not subscribed to my YouTube channel, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the name of Jesus. Amen.